Nos ta un fundashon ku a wòrdu establesí fin aña 2010 i poko poko nos a bin ta desaroyando nos fundashon te kaminda ku nos ta awe. Nos ta un fundashon ku ta hopi aktivo den e parti di edukashon. So nos tin un after school program, huiswerkbegeleiding pa muchanan di voortgezet onderwijs i pa basis. Tambe nos tin un club Owansa pa mucha, nos ta traha ku hóbennan i pronto nos ta bai kuminsá ku ansianonan tambe, òf 60 plus, so mi mes ta un 60 plus kaba. Asina ta, nos ta hopi aktivo tambe riba e parti kultural. Nos ta organisá aktividatnan kultural den nos fechanan, por ehempel 18 mart, etcetera. Asina ta, nos ta hopi aktivo i nos ta drei di djaluna pa djasabra. Un otro proyekto ku nos tin ta un muziekschool ku yama Kas di Músika, einan tambe nos ta hopi aktivo. E motibu prinsipal pakiko nos a yama e konferensia di prensa aki ta, ta pasobra nos a wòrdu skohí pa representá Aruba den e proyekto di Appel van Oranje. Tin diferente fundashonnan di Aruba ku a partisipá i di e otro islanan tambe di Reino Hulandes. Esaki ta un programa, un Un aktividat hopi hopi importante. Appel van Oranje ta un premio ku ta ser otorgá pa Oranje Fonds anualmente den Reino Hulandes. I e proyekto aki nanan òf e premio aki nanan ta un premio kaminda ku Su Mahestat Reina Máxima ta esun ku ta bai otorgá e premio aki nanan den luna di òktober. Pero nos no ta kla ainda, anke nos a wòrdu skohí e úniko di Aruba, pero di Kòrsou tin sinku otro fundashon ku a kualifiká pa partisipá i Boneiru tin unu. I Hulanda mes ta partisipando ku 38 diferente organisashonnan ku ta partisipá. I parti di e e ganadó ku ta bai tini ta resaltá ku nos mester haya voto. P'esei nos ta yama e konferensia di prensa aki pa pidi e pueblo di Aruba pa apoyá nos i vota pa nos komo e úniko representante di Aruba den e kompetensia akinana. E boto ta hopi importante pasobra einan e organisashon di Oranje Fonds ta bai evaluá kuantu òf kon hopi apoyo nos fundashon tin na Aruba. Bo voto ta hopi importante pa nos, pa nos por gana e premio aki, ku lo ta un premio, un bo ta haña un sertifikado i un appel di brons i tambe 25.000 euro. Manera fundashon pa nos sigui ekspandé nos lugá pa por traha mihó i brinda un mihó servisio pa nos komunidat. Nos kier traha mas pa e hendenan grandi, nos kier tin mas espasio pa esunnan ku mas mester. Tambe nos kier organisá mas kòfimorgens, amplia mas nos lugá pa duna mihó sirbisio.